Ini dong, ini dong, ini dong, ini. Adi Soléh sing nyetek panangan bukan itu. Makanya. Ci, kau ke, Ci. Oh, oh. Eh, kengkeng. Adi ngidem baliané kan. Eh, liwat, liwat, liwat. Eh, liwat. Mémén tuh, mémén tuh, mémén di balian. Wah, kowe bungut deh. Oh, baru ané ini baku madan bébék kan. Ané. Oh, ternyata di tongkat ini banyak. Eh! Ah, ya. Siapa tahu dong. Eh, nah, ya, ya nuduh pengetokan kuluk nanti. Wih, apa? Pengetokan kuluk. Bani pramada kén tungkad ini. Nggih. Pengetokan kuluk. Nggih. Bén bani mati, Ji. Pas, kok pas. Bibi ini di Sanur, ada nak ngotang tungked ini pengetokan kuluk, bén maniné mati. Ci siap-siap, bén mani mati. Eh! Eh, eh, siap, siap. Siap. Aduh. Mati, mati ini 15 menit nih. 15 menit mati. Berarti malu nanti mati. Ci bén 15 menit mati, bén 20 menit, jangan ngira kurang nanti nih. Ada yang taluk sana. Ya. Nawang apa nih? Napi niki? Oh, iya. Iya, iya, ada nih. Tungked jenengné apa kadén? Napi, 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 napi? Naga Taksaka. Oh. Wah, ijo ada takut. Ah! Eh, ada ci main golf. Ya, iya gitu sing ada nak ngugu. Ijo Naga Taksaka. Sing ada nak ngugu, Pak Ulang. Nasib dah aku. Kadén, kadén jero balian bola-bola mas tiang ini. Niki mawat madan Naga Taksaka. Dijané makada Naga Taksaka nih. Tapi yén ning ngenén, hah? Berubah adané ning madan Naga Taksaka jadi Naga Taksak gitu. Eh, niki rasanya cara kedis ijo ada hubungannya Naga Taksaka. Ini masih lomanya dari kedis. Ayo, lu, Nat. Sorry, sorry, Nat. Sorry, Nat. Eh. Halo. Nggih, Pak Rapi. Nggih, nggih, nggih. Ya, ya, ya. Belum dapat ke Jakarta. Iya, Pak. Iya, iya. Ya, Pak Rapi. Pasti pasien. Ah, ya, ya. Ya, ini udah nih, anjing dua udah. Bulu udah bungkem, siap jadi caru gitu ya. Nggih, nggih, yuk. Aduh. Wah. Sombong balian. Api sabana. Eh, adi balian aku. Penghasilan balian. Ada balian urusan bisnis kada kuluk. Ih, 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 ini duduk, ada duduk, ada duduk. HP cepok kanggo nelpon budak. Woi, sombong. Sing HP kanggo nelpon budak. Wah, cepok nelpon sabar. Budak, budak, budak. Eh, tuh, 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 tuh. Eh, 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 eh. Buluk, buluk. Sajan bukan siapa hidup, Bro. Oh, hidup. Dan itu sudah dianggu. Ci, jadwal mara ngortang balian ajak dokter tuh macam-macam, gitu. Né balian suba wayah. Hah? Wayah. Umurné beratusan tahun. Pada bes buluk. Né akah giginé bukan di pesu. Eh, lemah jenggot ada anak tuh jenggot. Ada cang akah gigi. Cara jenggot ini. Saya cara jenggot tuh. Dan mabuk jenggotnya muncul. Oh, iya, muni. Bukan. Oh, iya, dadi main jenggot apa nih? Lah, lah, lah. Ini, Bu. Apa? Ibu. Bako balian. Oh, bako, bako. Balian nih. Bako. Pak Jero, Pak Jero. Pak Jero nih, Pak Jero. Oh. Nah. Kan titiang pas mauné makelo belajar masih berilmu, segala macam kanuragan. Latihan coba. Latihan coba, latihan, latihan maksudnya. Pang tawang kén ida dané kawidagdan kawisésan jero baliané. Adi cara ngundang léak né. Eh, drama né, drama né kesasok mesti. Banyak. Sing Calonarang. Tugasné nak begini kerauhan bapa ngajak tuh nah basangné. Oh. Macam-macam sih. Jo, kamu baik lagu. Pun kerauh aja dah. Kodén, kodén. Oke. Nyabak ilmu, nyabak ilmu, nyabak ilmu. Ibi dadong tiangé sing ngawan ilmu, mau kerauhan ibi. Kerauhan. Kerauhan kredit, pegawai bank, kerauhan. Itu tekaina adané. Oh, gitu. Ngaregepaken jiwa paramana, anu ngalaken kanang bayu sabda idep sida jero balian. Wayah. Sida. Wes seken sakti balian ini. Iya, anu ngalaken kanang ngeluk mesti dah. Boyo, kondén, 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 kondén. Boyo, boyo. Maksudnya ini nih. Eh, itu kita jelek banget ya. Oh, percaya ya, Bapak, percaya. Berarti seken ben 15 menit mati sini. Eh, udah, tenang, tenang, tenang. Tenang, pokoknya tenang, Ji, 15 menit mati. Nah, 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 jadi. Ya. Udah. Ini mau ulangin, Bapak. Ampun. Mantranya berapa? Ampun. Contoh, tes, tes. Lama kan ini? Lama, lama, lama. Ini cepat kan ini, kan? Coba cek di dalam. Coba cek. Mau mati, mau mati. Mati. Yo, apa aja lo balik? Adi ada bangun, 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 bangun. Bangun. Jadi kira balian coba, balian coba. Dulu coba. Ya, ijo ngidang cek ajak dua angkep kesaktian. Iya, iya, ayo, tidak. Iya. Apa jero balian? Oh. Kadéné yo kan bisa. Om Sampurna yo gudang garam yo. Haji Samsu masih kanggo. Rukun, rukun. Hah? Oh, boleh nyebat. Boleh nyebat. Oh, manut. Om Ratu Tejo Sarwa, kelesa celana, kelesa rok, kelesa. Oh, pelajaran guru aja tuh. Hah? Ada aja di guru tuh. Ada guru? Oh. Oh. Sing dadi orang, kemik-kemikin. Dong ulah hujan tuh. Yén sing ngidang, toheng, toheng, jelema nénéné yén saja ngidang ngebaken jero balian. Raden Kian Santang. Ya! Dan sing ngidang. Jadi itu, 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 itu. Apa jo misi tas balian ini? Woi, woi, setuju sih, Mas, terbang. Jangan petikan, Bang Ji. Jangan utang. Jangan nyetruk, ya, kan? Harusnya jangan jualan nyetruk. Pada 5.000-an kan, 1.000-an kan, Bang Ji? Hei, balian apa bakal dipenjaju? Wow! Jadi kita cara ni, persiapan makan. Jadi sekalian, mumpung balian ni mati, rekam dulu. Kamera, kamera ni. Bang, deh, nanti balian sangetan satu ruang balian. Aduh, muat pakai ini, weh. Hei. Uyang-uyangan tenang balian orang bulan. Eh, konen bangun. Oh, iya, uyang-uyangan nanti. Bukan latihan ini kan konen bangun, nanti jadi bangun. Nih, nih, masalah. Weh, pes. Bah. Bedomo. Ayo, nang, ayo. Aduh, dewa, aduh. Misi kain sutra warna merah hijau ini. Apa tuh? Ada anak misi lengis, keris gitu. Apa, apa, apa? Diajo. Berarti balian merangkap tukang parkir nih. Nak gumi gerit, ada nak melesin kucing, kita masih ada nih 5.000. Macam-macam. Hancur sana dia. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, ada kalau gitu. Oh, kalau. Kalau kena. Gopok. Eh? Golek itu masih gopok. Eh? Oh, ci sing ngerti, ci sing ngerti. Yé, artiné, yén ada nak ke pura kéné, dia lumahné ke di pura, ngisi bungkung né, bungkung né ketarang, itu maksudné. Oh. Mumpung dia tidak dané. Nah, niki coba lihat ané hitam, dija boleh? Oh, mirah, oh, ini mirah. Oh, mirah. Mirah né, mirah né, mirah né. Mirah memang. Wah, ya, né kéweh malih né. Dija boleh. Né mirah banyu. Oh, mirah banyu. Mirah banyu. Oh. Fungsiné apa lagi? Ngéngkén. Sama, sama kucit. Né, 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 né. Tuh, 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 tuh. Né, né. Né adi kunci kompor. Mai ratu. Né, ada macam-macam. Dugas jero balian ngulapin di jumah nak sugih matingkat 15. Jakarta né. Dugas tu memantra. Oh. Oh, ada angin, ada angin. Kabuah. Kabuah, Su. Oh, mana? Oh, gitu. Ini dulu. Api nih, kau. Nyambut. Bungkung. Bungkung apa? Penguncian kompor. Hei, setelah kompor. Dia sombong jero balian. Iya. Né jingakin kesugihan dia. Yén né manunén gidat jero balian kan. Maju-maju. Mesti apa kéné dija mané? Né, ané paling gedé. Oh. Di dalam. Oh, di pura dalam boleh. Jadi di dalam. Nah, ya tuh di dalam. Né, né, né. Né. Di daké né. Oh, pantes. Mani-mani kutang bungkung kina. Tadi gitu. Coba ngain nasi belengar. Aduh, nak mau bisa niki bungkung dia aja niki. Di balian. Batu akik kuasa. Udah. Di balian. Di gunung apa bungkung? Nah, di balian udah. Sing ada berguna. Boleh. Naik, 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 naik. Hei, toleh, toleh, toleh. Naik, naik. Gambar tepuk gambar. Rahwana melaibang Sita. Sing misi. Rahwana melaibang Sita. Batu, batu hot mix duduk sini. Rahwana melaibang Sita. Sing ngerti iki Sita mau melaibang kéné Rahwana kan sing ngoyong ini. Itu artinya. Iya. Ayo, ayo, hei, hei, hei. Ayo, ayo, ayo. Seduring langit, sepedene tanah. Ah, mati bisa. Kan sing ada teko ya, Bapak. Sepedene tanah mati. Hei, ini jeg balian emosian kéné. Sini, sini. Kan? Oh. Di Bangli. Ini baliannya di jero. Bangli. Di. Aduh, di Bangli. Ini, ini kan mau hitungan Bangli ini harus ya, Bang. Sing kain dadi raja. Sing kain, luas supaya kita siapa dadi raja sing cocok ya. Yang kumaha dadi raja? Raja. Nama balé sing ada. Raja apa bungut nih peperan gini nih? Aduh, tumben jani cang beci jani. Nah, jadi cai yang kejam sonikal berarti percaya sing beci. Gus Haji ke kawan. Oh, ngomong-ngomong cai-cai dah Gus Haji. Udah balian? Ya. Beci apa? Pak, Pak, Pak. Akan sama Bang berdiam jadi banget. Sing bani nyabang-nyabang aja, Cak. Ada gitu. Jangan koordinator. Ya, jabat. Sing jabat, sing bayar, Cak, menyep. Akhirnya mulai ke Bangli, nah. Kéné, mapan suba duang tiban, jero balian sing kaé maan pasien. Jadi kéné, nggih. Dilunas-lunas aja. Oh. Itu di pemeraja. Aduh, Paduka Betara, itu yang lunas. Nggih. Saja wengkon jagaté dini pamakejang jatmane gelem. Adi pang gelem? Kejang lunas aja. Oh, gitu. Yén suba nyak makejang masyarakat di gelem. Hah? Cai panen, Bapak pamen, cai panen. Pin mani cai kelurahan Jero balian dadi dagang badé. Jadi itu. Dilunas masih kemu ke merajanan. Kemudian. Ratu Betara pang makejang anaké mati pang lais badén tiang. Ingetang tu pepesen jero. Iya, dadi tunasan, iya, tunasan pang sugih. Nah, kita jero balian nih, nah. Ini kalau gini. Eh? Nggih. Zaman jani nak énggal nak tersinggung. Adi ngéten. Ingetang bapané balian pendo nak. Balian. Balian pendo. Mapan apa ulang pendo tu uluk-ulukan umpamané. Nggih. Balian-balianan. Oh, balian-balian. Yén mobil, mobil-mobilan. Yén motor, motor-motoran. Yén kurenan, kuren-kurenan. Anak uluk-ulukan. Yén popok, popok, popok. Kan nih. Yén kupu-kupu. Ah. Buah musik. Kupu, kupu. Ada nih kupu-kupu. Kupu-kupu, kupu-kupuan. Oh, pasang, pasang, ada di belakang. Jani mapan suba panumaya galah. Buka tulisan itu ané uling kloset, pang dadi open nah. Ada kloset ini. Ada kok isi, kok isi. Itu di pintu kok bilang kloset open, ganti, ganti. Oh, close. Kloset. Woi, lumayan lah. Kenane pun jago. Weh, milenial. Bang nawang bahasa Inggris, kloset. Iraga pengang nasi aja. Kenane bener pemesuné beli. Ah, aman pemesuné beli. Jadi di jero kadéna arep dija pemesuné. Arep klot. Ah, pang sing beli jadi arep pang aja, weh. Ah, kan sing beli pemesuné. Oh, masih. Mau open, open buka. Oh, buka. Open. Yén ada pasien ini tak? Yé. Paurukan kerauhané. Nah, coba kerauhané mau dicoba nih. Oh, gitu. Iraga pasti pojok. Nah, anggap kerauhan. Ini malu yén ci ngidang kerauhan, mapan ngidang linggih ditu. Yén né bapak curiga, sebilang linggih ini nyerot srek. Sing dadi nganggo tongkong. Dan Betara melinggih driki. Kenapa? Baru Sang Hyang melinggih. Sang Hyang. Sang Hyang licin ada. Coba, coba. Nah, ini coba gua kena. Iya, ada pasien. Tinggal, boleh. Coba kerauhan. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Iya, terus. Nah. Coba apa, apa? Coba. Nih, gua kebiasaan. Paling tidak rubah sikap. Puas, awalnya bahasa sarene liunan nih, raga malu cuma. Ada nih mendingan baliannya ya. Benar, benar, benar. Cuman kali gaé. Ini asalnya pada nak teko nih. Pada teko. Lu kok kalau kan? Ini ada nak teko. Nah. Apa aja tes? Oh. Ternyata pasien sakti nih. Woi, bukan gambar sedurung mau ngeblak. Wah, Ci. Hah? Cang ungkat, lalu. Nggih. Ada di sekem. Ada gitu. Uluk-uluk. Ada uluk-uluk. Yang tawang sing uluk, yang tawang uluk-uluk kan ada bisa aja sakti gitu deh. Bapak aja akan pasien. Hei. Dia ngomong dong, ngomong dong. Dia ngomong di balian kok sakti, ulian teka kan betawang dia mau penyakitan. Ngomong, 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 ngomong. Mau dari postur tubuh dari atas sampai bawah mau cakep, dia mau betek. Coba, coba, coba. Oi, bapak, bapak. Kalau lihat dari leher, yang ke kiri gelem nih, ben mani luas ke pekan. Apa? Meli séla, meli jagung, kikih simuh nih gendongan. Oh, benar. Udah, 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 beli mana lagi? Beri, beri basah. Nah, ini nyonyo nih, nyonyo nih. Oyong, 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 tuh baru bergerak nih. Pang sing kalori ini liu pesu. Raga begelem-geleman, nih madan kanker payudara. Nih pasien emosian ini. Ini bahasanya bebuh nih. Paling sih boleh per. Gitu sakian baliane pang tawang. Oh, maina. Nyaluk, nyaluk. Orang dia ngomong, dia ngomong. Kalau ngomong, wo, bin, sakit liu-liu nah. Tensinya naik. Tensi naik, aduh, kuatnya. Apa? Jan, ama. Maksudnya? Jane kan di jalan naik turun, nyampe dari sini. Yo, jan, kalau lebih cepat, lift makan. Nah, tuh, Bu, Bu. Pragina sang nih, sing banci ngomong. Ane sing ngomong ngomong nyen, Bu. Di sini awak nih. Benar, benar. Apaan sih? Balian lawan. Di sini. Madan ati sembako. Apa madan sembako? Selem bandeng kotor. Kita terkenal, terkenal nih, Bu. Nak yang lepak nanyung kayu. Betul, kita baru. To madan patih nakep tawang cai. Pang ngelah tangkep, pang ngelah tangkep, pang. Hei! Wah! Gak kelawan! Heri! Halo. Jatiné ci suba madung ajak nyaman ciné. Madungan? Suba madung malam. Ya mesuang kurus, bener nangkes, cai dong bener nangkes, dong mulung ben ciné. To madan bemadungan to. Pangena sakti. Pangena sakti. Kéwala sing saja kéto. Yén mula saja rumus kedua to, ci mulang lurus, ko pakai pelabuhan sebelum. Penabuhé lega to. Cuman madungan aja penabuhé. Penabuh uli Bongkasa. Né uli Bukit Batu. Ci uli Bangli jojoh. Mau udah ajum-ajum, saya nunggu kena anak. Oh, gitu. Yén ngoné cakep jelema né mirip, suba bah apa pulung basangné. Ada, né jelema lebihan basang. Kolesterolnya tinggi. Tinggi. Kéné nah, Bu. Ya, ada bokoh kéné, Rin. Asal banyak turun berat badan Bu né gampang. Oh, kéné nah. Mambuh tiap hari, Bu. Mambuh apa? Mambuh sing perlu nganggon sampo, sing perlu nganggon yéh. Mambuh. Mambuh. Maksudnya? Adéné ngomong. Oh. Mambuh, mambuh. Mam né mbuh, mbuh. Oh, gedé ngajang gitu maksudnya. Bang, sini, Bang, lebih cepat, lebih cepat. Sunlight minum, Bu. Maksudnya? Sunlight minum. Gigit. Tulisan Sunlight itu. Oh. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Iya. Bisa UGD. Néné malu. Mau kita bener mau kau ngajak cai. Sekondén bener ngelah gegelaran madan usada. Dut. Mlajir bener madan ilmu kebaliangan. Mau takon si malu nih. Gini, Bu. Nyén bener. Iya, gini, kawan. Gini, gini, nah, Bu, gini, Bu. Mumpung Iwa bisa nutur, jadi tuturin. Bang énggalan tiang idang lawan balian-balian pas diusan mana sari. Ini maksud Bu nih. Bagian UGD. Dok Cemlung mesatah. Hah? Di beneng-beneng kéné jani diajang panjak nak gentongan cai. Meremehkan dong. Iya nih. Pasién cang sing ngerti. Nih, yang ada jenisnya postur tubuh ini asalnya banyak. Kabén dada pepatih agung bener. Bener sing nawang. Ya pragat Joko Sombong Joko Boyo nih. Maksudnya? Sing ngomong lo. Nah, sing ngerti, sing ngerti, aku nak di désa di kono. Cai balian. Balian. Bener masih balian. Oh, balian. Oh, balian. Oh, ada balian pengeng nih. Aduh, aduh. Kon cai. Eh. Dija kadén ci bakat tunas nih. Oh, wih. Né madan mirah siem. Oh, siem. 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 Di séta gini bayu né bener menakti. Ketelun bener betapa ditu, man tunas né. Mirah siem. Di Pura Dalem tunas bener. Oh. Iya né putih né. Pura Puseh. Di tempat. Di Pura Puseh. Ada putih, putih. Né di Pura Dalem, né di Pura Dakén. Wah. Ada Pura Dakén, Pura Dalem. Iya, né ya. Ah, né madan mirah banyu. Banyu. Ibu-ibu cocok nganggoné. Oh. Uga kucit. 6 bulan uga kucit dadi céléng. Oh, dia bangun. Batu akik ké barang pengamah lu. Bawa, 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 gelangi, gelangi. Woi. Woi. Adi melengis kéné ukuranné nah. Udah pesuya. Kiri-kiri anak Yén ngalian di dinas kesehatan. Oh. Yén cara jani, oh, ada sumur resapan. Né sing ada sumur resapan. Ini pengeluaran air yang melebihi, penggunaan air yang melebihi, makanya harus hati-hati untuk anak cucu kita. Tumanang ya ini awak. Gunakanlah air seefisien mungkin. Lah, pesuang ya ini. Cucu apa kerbau apa bener lo? Nah. Ya liu sen satuan cainé. Cai cutet sing balian. Hah? Bener ngelah dudukan cai sing balian. Bener. Né mula patut bakal kalian main mula ke jero balian. Bener, balian. Aduh! Aduh! Kéné, kéné. Kepung kuluk ya balian. Bisa rebut tabuan di sini. Yo! Kita drama gong Puspa Kencana. Aduh! Kéné. Dia kerauhan ini. Nah, nah. Wah, ya aku. Jani melawan tuh. Nah, mabuk keris, dia mabuk tungkat. Inilah ajian tongkat sakti, pemukul anjing. Sing ngadetin, Bang. Adi kaget banget ya, Bang, ya. Hei, ini penyakitan, iraga bisa milu penyakitan. Dulu. Ya, ini. Pasien. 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 Gelem biri-biri niki. Apa? Penyakit, Bu. Gelem ya? Biri-biri basah. Oh, biri-biri basah. Itu penyakit. Jangan apa penyakit, jangan apa keris ya, main gitu ya. Dia malu ya, sama pipis, boleh, boleh. Yén ada penyoy. Bani mai ke. Jalan. Nih, mau dibi ajak latihan sing itu. Ini kebalian ini. Oh, selamat. Selamat apa ada nih? Nih, madan di Désa Pakraman. Pasraman. Désa Pasraman. Di Désa Pasraman. Pasraman apa ada nih? Pasraman apa katanya? Itu katanya saudara ini nama. Wo, wo, wo. Yang kena anak buah ke kini molas, ibu kewa ada di koordinator, wo. Udah latihan sing teko, jadi ada dongo sing dawangnya, udah, wo, udah, wo, wo. Ayo, udah, udah. Udah nyaluh, nyaluh, udah nyaluh. Dia lemah, hanya satu, dia mata, hanya satu nih. Hah? Aduh, né dini, dini. Macem-macem. Bani, mai. Nyén ada bener, oi. Nah. Nyén ada nih. Ada apa, mai? Oh my God. Saut aku mungkin saya. Saut dah. Ada saut dah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Baik, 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 dong. Baik, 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 baik. Are you ready? Are you ready? Yes! Saya ajak mabuk keris. Yan mula pati sakti, di pokok mati. Hah? Lah, kemudian jero baliané. Yan. Adéng-adéng, dia gedeg basang peturu nyama bali. Aku nah emosian. Kenapa, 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 kudu gitu. Iwa dah. Iwa. Iwa barak. Iwa baraknya. Kupingné barak, muané barak. Sing sujantian, sing mana takut? Oh, nasi sing tepuk kenapa, nasi? Kéngkén bener jalan. Bungut paten. Wuh, cara ayam Belgia loh. Duh, nak kéto sing dadi ngreredang wibawan patih, ya. Gum. Aduh, Mas Mayang belek. Ah, Patih Agung. Gusti. Siap nat makruyuk gedéng, kuik-kuik. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Makruyuk godél di kuik-kuik. Ulang, ulang. Udah bilang sampi ini memanakan kucing, yuk. Off the record nih, ulang. Tadi kuik-kuik. Mamitang lugra. Makruyuk godél nem. Hei. Yo, baru bener. Jero, jero. Gusti Patih rauh tangkil mriki. Wah, jeroné bumi Gusti Patih iki. Oh, berarti aku bernama dan. Iraga asisten mana baru kan sing nawang. Lo, kalau teko dia langsung tawang. Ampura, Gusti Panai. Eh, bedél tinggal di dia caksu ces ke kala jero balian ini. Oh. Macam-macam. Berarti pandita. Ini kan magobonya sama kelojoh pejalan patih. Ini. Nadaksara titiang tangkil ring jero balian. Tan wénten tios wantah wénten anak sungkan. Murdaning jagat titiang sungkan. Lédang mangkin tedun. Ring pun jengala, ngamani punika kadi sesuunan titiang. Kemudian, hei, hei, hei. Ya niki, artinya agak basah ini. Benar. Raja punya. Ya, udah, sudah pada. Nanti kayak berangkat langsung ke puri. Hah? Eh, ya, benar. Apa lah? Benar, Pak. Ampun daftar, Pak Putri. Paket kuda lah niki. 5 juta. Eh, biasa. Pasti segar, pasti segar. Pada saatnya pasti sembuh. Tenang saja, keluarga masih mana? Aduh. Batis, ah. Iki nak mau tenang mantan. Dados niki. Maka juta. Nggih. Yén Ida Anak Agung mudah jagaté kénak, penjero balian apa kok tunas? Asing tunas bakal kapaica. Titiang nunas pang dadi raja. Dadi raja? Nggih. Ini beban raja. Kan raja kecil lah. Bener, bener, kudu pantes titiang ngalih ke lawan bang sing pelit. Nah. Oh, niki nak pun. Niki nak pun sai ubat-ubatin. Apa sih, Dek? Apa, Dek? Bebuntilan apa, Cai? Kalimat berjalan, baik pesu bongkong. Woi, bongkong. Nah. Apa, Be? Ayo.